mis penes, ¿cómo están? Espero que estén mal. Bueno, el día les voy a enseñar cómo hacer slime, ya que lo hizo una fan mía, o sea, no fan, una persona que yo soy fan de ella. ¿Ya? Entonces, lo que necesitamos es una cuchara, un pote, agua con color, bueno, para que te quede el colorcito ese de el color para la cosa esa bien rara, y cola fría o pasta de dientes. Yo voy a usar pasta de dientes. Bueno, aquí tenemos la cuestión, ya. La revolvemos bien así. Pasta de dientes con un poco de cola fría. Ya. Ahí lo revolvemos todo. Y le coloquemos el agua con colorante. Lo abrimos. No le echen mucho porque si no se les va a echar a perder el slime. No le echen mucho, ¿ya? Lo revolvemos un poquito más y le vamos a echar un poquito más de agua con color. Ya, miren, aún está como un poco líquido. Está como, no sé, bien líquido. Ya, seguimos revolviendo. Ya, queda bien raro, así, cochino. Y miren cómo se forma. Con poquito y queda. Uy, no, se queda el agua. Bueno, chicos, ahora tengo que limpiar lo que he hecho. Ha quedado muy padre el slime, o sea, no sé, en mi opinión me ha gustado mucho. Con simplemente unos materiales, agua, pasta de dientes y eso. Ha quedado muy padre, güey. Y le puse un poquito de colorante. O sea, me encanta. Pene.